ព្រះប្រជុំបីនៃព្រះត្រៃរតន៍គឺពុទ្ធរតន៍មួយធម្មរតន៍មួយនិងសង្ឃរតន៍មួយដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់គង់ពស់ក៏ដល់អរំប្រសើរស្មើដោយជីវិតសូមមស្ការក្រត្វាយអង្គមកណាគុញ្ញៈពគ្រូជាតិកាកណាគុញ្ញៈលោកអូនជាគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គមស្ការក្រត្វាយអង្គមកណាគុញ្ញៈ ទាំងក្នុងនៅក្រៅប្រទេសចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្បុរសស្រីចាប់ដើមទានប្រធានអ្នកដើមបន្តដល់ឡែកនេះវេលាឱកាសល្ងាចថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារបុត្រធីតាប្រុសស្រីនៃគេហដ្ឋានរបស់ឧបាសកឃីវសុងក៏នឹងលោកស្រីឧបាសិកាសុងសុផលស្ថិតនៅភូមិជ្រៃកោងសង្កាត់ចោមចៅខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញ ដាក់អសរមិច្ចអានចង្ហើយណែអ្នកផ្ដើមទានប្រធានអ្នកផ្ដើមបន់មានឧបាសកខៀវសុងត្រូវជាឪពុកឧបាសិកាសុងសុផលត្រូវជាម្ដាយនៃសពព្រះភិក្ខុខៀវសុងរតនៈហៅវងវតនាត្រូវជាបងលោកកម្មម៉ាប់ព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្តីនៃសពអ្នកស្រីសុងចន្ទាដែលស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាបងលោកសាយចន្ទានិងព្រះយាព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាបងអ្នកស្រីសុងសារ៉េត និងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាបងអ្នកស្រីសុងរិននិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្អូនអ្នកស្រីសុងរីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្អូនលោកសុងប្រុសនិងព្រះយាព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្អូនយុវជនសុងចិននិងគូដណ្ដឹងត្រូវជាប្អូនណាហីក៏តែមានមួយហ្នឹងញោមមកទេ27ឆ្នាំជាងហើយតែមានប្រូក្រាមបន់យើងដាក់អ្នកផ្ដើមបន់យុវជនសុងចិននិងគូដណ្ដឹងបងណា ហឺតនការទេប៉ុន្តែចូលក្នុងប៉ុនហើយបងថ្ងៃមុខតដល់ដល់ប្រពន្ធហើយណាកម្មវិធីប៉ុនប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃអាទិត្យ១រោចរនោចខែមិថុនាឆ្នាំវកអតសពុទ្ធសករាជ២៥៦០តម្រូវត្រូវនៅថ្ងៃទី១២ខែកុម្ភៈឆ្នាំ២០១៧ហ្នឹងហើយញោមឥឡូវយើងស្ដាប់បទធម៌ទេសនា ដោយកម្មវិធីបុណ្យយើងគឺយើងដឹងហើយថាបុណ្យគម្រប់ខួប១០០ថ្ងៃឬក៏ហៅថាពិធីបុណ្យសង្កតាតេកណានុពទានទិសដៅសំខាន់របស់ឧត្តមស្វាមីទិសដៅសំខាន់របស់អ្នកម្ដាយលោកឪពុកទិសដៅសំខាន់របស់បងរបស់ប្អូនរបស់ញាតិក្នុងគោលបំណងតែមួយគត់គឺដើម្បីឧទ្ទិសដល់កងការមហាកុសលទាំងអស់នេះជូនដល់ឧបាសិកាសំរិន ដែលលោកបានអនិច្ចកម្មពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកខាងមុខហើយណាហើយអ្នកដែលស្លាប់ស្លាប់ទៅហើយនៅឡើយតែយើងអ្នកនៅរស់នេះដែលយើងត្រូវការបំពេញបុណ្យកុសលចម្រើនបុណ្យកុសលទាំងអស់នេះដើម្បីជាឧបការៈសម្រាប់អ្នកដែលស្លាប់ទៅហើយនោះផងជាឧបការៈសម្រាប់ខ្លួនយើងអ្នកនៅរស់រៀនមានជីវិតនេះផង ចឹងបានអាត្មាចេះតែសាបជ្ជៈថាបើសិនជាយើងណាជ្រកក្រោមមលុកឈើណាដែលត្រជាក់ស្រួលហើយយើងគប្បីដឹងថាយើងបានត្រជាក់បានសក់បានស្រួលដោយសារមលុកឈើនឹងដោយសារដើមឈើនឹងយើងគប្បីថែរក្សាដើមឈើនឹងឲ្យបានរស់រៀនមានជីវិតបានយូរយើងក៏រស់ជាសក់ជាមួយដើមឈើនឹងបានកាន់តែយូរ ប្រសិនបើយើងរស់នៅណាសក់ក៏ដំរុំមនីអាចចិញ្ចឹមជីវិតបានដោយសារស្រែយើងកំភ្លេចស្រែយើងហូបទឹកអណ្ដូងរស់ដោយសារទឹកអណ្ដូងយើងត្រូវថែរក្សាអណ្ដូងនោះរស់បានដោយសារទឹកតាពាំងយើងត្រូវថែរក្សាតាពាំងនឹងឲ្យវានៅគង់វង្សបើវារៈប្រឹងស្រាតាពាំងនឹងឲ្យវាជ្រៅឡើងវិញណាយ៉ាងណាមិញប្រសិនបើយើងរស់បានមកជាមនុស្សនេះដោយសារបុណ្យ រស់នៅសក់ស្រួលហើយបានដោយសារបុណ្យដោយសារកម្លាំងបុណ្យយើងត្រូវខំប្រឹងចម្រើនបុណ្យណាបើបុណ្យនឹងវាតិចបើបុណ្យនឹងវាច្រើនហើយខំប្រឹងថែរក្សាបុណ្យនឹងកុំឲ្យវាបាត់បង់ទៅវិញណាប៉ុន្តែសត្វលោកយើងសពថ្ងៃមិនអញ្ចឹងទេដឹងតែខ្លួនឯងមកដោយសារបុណ្យដល់បានមកហើយមិនស្រឡាញ់បុណ្យមិនសូវចូលចិត្តបុណ្យមិនសូវចម្រើនបុណ្យកុសលហើយមែនកុំថាឡើយដល់ថាយើងដឹងខ្លួនយើងថាមកដោយសារបុណ្យយើងមិនសូវចូលចិត្តប
ក្រោមមលុកឈើណាដែលវាតិចស្រួលហើយយើងត្រូវថែរក្សាដើមឈើហ្នឹងឲ្យវារត់បានយូរទៅដើម្បីបានជាមលុកសម្រាប់ខ្លួនយើងហ្នឹងរស់នៅជាមួយដើមឈើហ្នឹងបានកាន់តែយូរសុខជាមួយដើមឈើហ្នឹងបានកាន់តែយូរប៉ិនតែមិនចឹងទេអូណាដឹងថាបានផ្លែបានផ្កាបានមលុកដោយសារដើមហ្នឹងហើយគាត់ថាទើសបន្តិចកាប់ចោលតិចមែនទេកាប់ចោលអស់ណាដោយកូនចៅប្រុសស្រីរាល់ថ្ងៃហ្នឹងចឹង កើតមកដោយសារម្ដាយកើតមកដោយសារឪពុកណារស់ធំធាត់មានមុខមាត់មានសាច់មានឈាមសុខក៏ដំរុំមនីដោយសារម្ដាយដោយសារឪពុក
Nà đăng á, đăng tật luôn khi nhóm cao mau để xa mai, cao mau để xa âu. Khi nhóm ruo nâu thông thoát để xa tật chất mà đái, tật chất ở phục. Nà lộp sẵn đọc sẵn cruốc và nấy thay ra xa ca pia con pia khi nhóm mau tăng vì tôi. Nà bộ tây, nà bà cao mau tăng vì cơ hôm để nhô rồi hốt trên trăm bay bạch thay ra xa. Tôi lúc nhìn đang sẵn mây thay bạch cho bọn nế đăng thần nẹ mà đái lộp ở phục phát đó sẽ đầy sốc ở khi nhóm. Nà phát đó mê ta chất cả ra nai chất ở bê khai chất tô tôn mở rộ khi nhóm. Nà xong cực khi nhóm để sang cả hạ thò hai bán chứ khi nhóm ai rộng nâu sọc cả đông rung mình đi. Đăng thả mai miên con, âu miên con, đăng thả mai chưa mà lúc, âu chưa mà lúc. Bạn đã bê khắc ọt thay ra xa mà lúc nó ngồi bàn dũ. Đăng á, đăng thả con chưa mà lúc đó thì chế ai bàn dương thông thoát sọc cả đông rung mình đi là hốt tôn khi nhóm ngay đi. Bạn đã con khắc miên bàn thay mà lúc nó ngồi nâu bàn dũ rồi ná. Đôi thma tha mình chắc. Rộng để xa tao em chờ nâng bà đó là play phong bà đó là một lúc phong. Nà có là tư mốc tư ngoát tư tiền tích mê của đó mà riêng về anh tích cặp cho tầng tầm. Giang ná con cháu pro xây ở lúc đôi khi nha đây. Mai bà cao ớt mà hôi chiêm tầng thlốc Âu chỉ châm đọc mà phây xam sập cho nằm. Nà có là con tha ôi tích lược quát xâm đây tích chạy trọp áo vùng xâm ơ khuyên tích cặp cao mai áo cháu. Mê nế. Ất sâu khó khí tê mà nụ. Nà huyền chân. Nè, chuồn cao tâm mình men trăm mà cắt cao cho tí. Nè, tọc thẹt vi đâm mê đa bay đa. Mình chỉnh châm tùm đục mà rong bay bạch thay là xa thân nạc non bom bay cót. Nè, là hốt đó là cót ở rốt nâu là bạc vi tình yêu sẽ lập bắt bong chỉ vật tư của mình. Tiếng bởi sân chỉ dương thay là xa cót ở bàn đất đó là một lệch xong cót một toàn. Nè, tư bê nâng tì. Đôi chỉ đào em chờ nâng chân bởi sân là cót là tương tích dương chế cây đầm râu. Nè, cặp tầm mê cặp tầm sắc để t mẹ đa bay đa đội khí nè và sân và lột chê lột và trao lột và đau lột xoay lột tha là lơ khoảng tịnh tôi dương do bịa nâng do một cách bị cha na thả và tuột bay chỉ lột xoay lột chê lột tha lột và đau lột tu miên bịa ạ sửa rốt cả đây mân bị rốt cả đây nông cả nạ nâng bê là cả phong khăn nâng lột dây chăng và này chặt lột khăn khăn nông nó chiêm một lúc đặt đá xâm rạp dưỡng chăng là dương sọc dương chậm ra đặt đá do bịa lột mà cách ai không prăng thai là xa kích ẩm bi luôn ai nhà quay để không nâng không prăng cài đầm râu la vinh. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chúng nấu chiếm một lúc xâm rạp con cháu pro srei nâng vừa ta là thay ra xa mê đa bạch đá nâng ở nấu bán rô riêng miên chỉ vật dần dù. Chúng nấu chơ cao một lúc chơ nâng bàn dù, chúng bàn play bởi đám chơ nâng bàn chơ nâng bàn dù vòng vấy thay ra xa đám chơ nâng ở cùng vùng. Chúng bàn tật bình đông nâng xâm rạp bì xa rồi hốt. Nà to tấu chúng bàn tật sạc nâng xâm rạp bà bạc to tấu to con to cháu. Vừa ta là dưỡng chè ruông khí thay ra xa sạc nâng thay ra xa đông nâng. Vẫn rồi ngay miền chân này ná nhóm. Thầm á cao đăng cái đây bì chân nằm. Phải chiêng chết cao sập đăng cái đây. Mình đai chè của bà tê không ai dưỡng nhóm. Nà trâm tập ở lại trâm tầm hôp ấy mình đai một tình xa tê. Nà mơ ta là nghiêng mong hộp bài hay mong mùi mong bia xíu nó nè càn xíng càn chấp ta chọt mà chạy móc bạch ta cuốn bạch ta lật nó không xa nó ruồi tất cả phát nơi nắng ngút cả nâu ở nắng và lái cả nâu không nắng trái cả nâu không nắng mê nó dế vừa xuống chỉ chăm chỉ vật xuống ọt vào bà sọ ọt vào bà sọ nà hãy bì bay phốm bà ta tất xa nắng khuôn prang khuôn vào giá. Nà, đó là vừa sở may vừa chết tùm nơ, tao tùm nơ, tao vừa chọn sọc hiền hiền cuốn lên phở tật sát ruộng khí chịnh đồng riêng tẹp. Nà, hãy đó là hai nôm khí lục sát. Nà, à mình bàn sát, hai nôm khí lục cháu do đây chạy cái chôn tiết. Nè, nà, miền căm và sất mê phô mê không ấy lục à sát ruộng nâng do chỉ căm và sất luôn ấy cho mình. À, nâng dương đăng thầy dương ruộng để xa sát, nâng phần dương ọt prăng. Nà, thay là xa sát, nâng mình bàn sát, hai miền tử lục và thèm. Nâng chứng á. Nà, giang nà mình rồi ngay đôi khí chẳng sạp lột dương. Nà, mọt nâng đầy con ai, cả nà chọn sóc. Nà, cả nà chọn sóc nà. Bỏ chọn sóc nà. Chọn miên sập hẹn mà con nông trông cua xa nà. Đầy con ai, xong rồi bây cả nà sắp mọt nâng cả nà. Xong rồi cả nà nó vô miên sập hẹn mà con phải em là hai em là ốc là ơn. Nà, ngài tự chạy tự chung con nông cua xa. Thế tự chạy nà, bà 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 hãy tổ hóa tổ chạy hóa sập hẹp một cô lên á. Hay à mọt ấy chả thay trong ban sập hẹp một cô. Trong ban sở rây xua sở rây bằng dương ọt và cao đả rương đó. Mà miên sở rây xua sở rây miên sập hẹp một cô. Trong ban sở rây sốc bằng này chất nó có đau cả hai. Bất cả đau cả hai là nghi mê nế. Tích khăn đi, tích khăn luôn. Vô ọt miên rương ấy khăn khăn là mòn ách đã lưu dự kẻ năng tiết. Vô chê mòn tầng bật và lấm của miên nẹ khlạc. Ừ. Hay thì trong ban sốc là mạnh sốc.
ណាវាតលើយើងចង់បានហេតុណាខំប្រឹងសន្សំហេតុនោះហ្នឹងហើយសំប្រឹងសន្សំហេតុនោះតែអ្វីដែលអាត្មាចង់បញ្ជាក់នឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងយើងដឹងតែបានសុខដោយសារអីយើងគប្បីចម្រើនណាញ៉ាំងអានឹងឲ្យវាចម្រើនឡើងដឹងតែយើងបានមកមនុស្សដោយសារបន់បានសេចក្តីសុខដោយសារបន់ខំប្រឹងចម្រើនបន់កុសលចម្រើនតាមរយៈអីដូចញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទថ្ងៃនេះយើងមកចម្រើនបន់ណាក៏ យើងមកផ្ដល់មេត្តាចិត្តករណាចិត្តតូទុនតរគ្នាសន្តោសក្សសន្តោសគ្នាម្ដងម្នាក់ជួយគ្នាម្ដងម្នាក់សង្ឃៈសង្ឃៈនឹងយើងសង្គ្រោះទាំងអមិសសង្ឃៈទាំងធម្មសង្ឃៈថ្ងៃហ្នឹងយើងមកសង្គ្រោះគ្នាដោយវត្ថុផងសង្គ្រោះគ្នាដោយធម៌ផងណាមកថ្ងៃហ្នឹងជួបជុំគ្នាបងប្អូនកូនចៅចិត្តឆ្ងាយនឹងរួបរួមគ្នាសាមគ្គីគ្នាសាច់ញាតិញាតិយិតទាំងចិត្តទាំងឆ្ងាយនឹងមកដើម្បីបំពេញបុណ្យកុសលរួមគ្នា ចម្រើនសេចក្តីល្អរួមគ្នាផ្ដល់មេត្តាចិត្តតូទុនតរគ្នាតូទុនទាំងកាយតូទុនទាំងវាចាហើយតូទុនទាំងផ្លូវចិត្តរបស់យើងខាងក្នុងហ្នឹងក៏វាតុនដោយអាកាយនឹងចឹងដែរនឹងឈ្មោះតែយើងមកចម្រើនបុណ្យណាមកចម្រើនបុណ្យចម្រើនកុសលហើយណានឹងមកពីយើងណាដឹងតែយើងបានមកមនុស្សដោយសារបុណ្យណាដឹងតែយើងបានសេចក្តីសុខដោយសារបុណ្យចឹងយើងមកចម្រើនបុណ្យក៏ចម្រើនបុណ្យកុសលឲ្យបានច្រើន ណាទឹកស្រក់លើថ្មលំអធម្មជាតិយោះស័កប្រាក់ញាតលំអជីវិតកងបុណ្យកុសលលំអផ្លូវចិត្តឯខន្ធទី7នេះលំអអ្នកប្រាជ្ញទឹកស្រក់មួយដំណក់មួយដំណក់ធ្លាក់ចុះពីលើភ្នំចុះមកទីទួលទឹកស្រក់មួយដំណក់មួយដំណក់ហូរចេញពីមែកឈើធ្លាក់ចុះមកលើថ្មណាវាលំអទាំងដើមឈើនឹងផងវាលំអទាំងធម្មជាតិនៅជុំវិញនឹងផងរីស្រស់បំប្រង ផ្កាក៏ដោយរុក្ខជាតិផ្សេងៗទាំងស្មៅទាំងវល្លទាំងអីតកាណាមានទឹកដឹងអាស្រោះហ្នឹងមែនទេយាយមានទឹកស្រោះហ្នឹងមនុស្សយើងដូចគ្នាដែរតែមានទឹកដឹងអាស្រោះហ្នឹងបើទឹកអីហឹមទឹកចិត្តហ្នឹងឯងសាធុណាទឹកចិត្តសធាជ្រះថ្លានេះផមជាតិវាមានទឹកមកវាស្រោះណាយ៉ាងណាមនុស្សយើងមានទឹកចិត្តសធាជ្រះថ្លាល្អបរិសុទ្ធនេះមើលមកល្អល្អស្អាតស្អាតបើទោះបីយាយយាយចាស់ចាស់អាយុ78 80ហើយអស់ថ្មិញរលីងសើចមកនៅសល់ដូចខ
ណារស់រីរយៈតៈគួរជាទីស្រឡាញ់គួរជាទីរាប់អានព្រោះដោយសារអីដោយសារមានទឹកចិត្តសទ្ធាខាងក្នុងមកវាល្អនឹងអាកាយខាងក្រៅនោះវាចាក់ត្រុតត្រោមហើយវាមិនស្អាតដូចគេបំបីតណ្ដប់ប៉ុន្តែយើងមើលមកគួរជាទីស្រឡាញ់គួរជាទីរាប់រកគួរជាទីចង់ក្បែរចង់និយាយរកណាដោយសារអីដោយសារយើងមានទឹកចិត្តសទ្ធាមានមេត្តាចិត្តមានករុណាចិត្តតូទុនតរកគ្នាណាខុសពីមនុស្សសាមញ្ញធម្មតាអ្នកមានធម៌ ណាមើលមកគឺមានរបៀបរៀបរយណាអិរិយាបថបកគាត់ទាំង4ហ្នឹងគឺមានរបៀបរៀបរយមានក្រិតមានក្រមល្អអញ្ចឹងញោមក៏បៃកិតណាខំប្រឹងណាទឹកស្រក់លើថ្មលម្អធម្មជាតិណាធម្មជាតិផ្សេងផ្សេងលម្អដោយទឹកមនុស្សលម្អដោយទឹកចិត្តណាលម្អដោយសទ្ធាជ្រះថ្លាណាលម្អដោយមេត្តាចិត្តលម្អដោយករុណាចិត្តលម្អដោយសន្តោសៈសេចក្តីសន្តោសង្គ្រោះតរកគ្នានឹងគ្នាណានឹងសម្រាប់មនុស្ស ដល់ទី2ទឹកស្រក់លើថ្មលម្អធម្មជាតិយកសក្តិប្រាជ្ញាលម្អជីវិតនឹងលោកអ្នកប្រាជ្ញខាងអញ្ចឹងយកសក្តិប្រាជ្ញានេះវាលម្អជីវិតយើងណារាល់ថ្ងៃនេះបើសិនយើងរស់នៅបច្ចុប្បន្ននេះគ្មានទ្រព្យសម្បត្តិគ្មានយសសក្តិគ្មានញាតិដូរមិនសក្តិទេមែនទេយាយសក្តិតែអ្នកមានធម៌ទេបើអ្នកអត់ធម៌អត់សក្តិទេអ្នកមានធម៌អាចបានថាអត់យសសក្តិអត់ទ្រព្យតែបានសក្តិ ក៏ដោយលោកចឹងមានចាំបាច់ពឹងទ្របអីខ្ញុំចេះទទួលព្រមនៅអ្វីដែលខ្លួនមាននាស្វងមកសម្រាប់នឹងបើថាញាតញោមមិនប្រគេធ្វើមកសម្រាប់នឹងក៏សុបាយចិត្តណាអត់ដែលទោមនោះណាតរអាម៉ូតថ្មីអីទៅបីគេចេញអាកបយអាហែកពីមុខអាហែកពីក្រោយឥឡូវនេះក៏អត់មានទៅយងចង់បានអាហែកពីមុខពីក្រោយហ្នឹងមែនទេអឺសុបាយចិត្តនឹងទទួលយកនៅអ្វីដែលមានរាល់ថ្ងៃញាតញោមចាំដល់ថ្ងៃសិលថ្ងៃធម្មតាឆានតឹកត្រីឲ្យសៀងឲ្យថៃ
khlas mau ta mà su ở ngày còn đâu ra nhâm dây khlas mau ta cabal thấy ở ngày còn đâu ra nhâm nhâm là hốt nè ở đây chết tu mà nó chỉ mui đường rương thằng con đang sọc khơi sọc đấy vợ mấy bàn tham mau là cabal thấy về men rương nè dây mà nẹt còn mau bậc kim là cabal thấy nè lư solo nè đi tiền mau mà sập lục ta mà quạt mũi lục thà để con ai tê sna dây phong nè miền dây lệch quạt đang cả na nào châu Atika nó đang chết mà pay cho nam mai tôi đi cho nam đây nè dây mau bậc kim ở đây đô một mà hôm sau mau ta kho cabal thấy ngày nắng mau tiết lục ta lên từ túi châu và tục bắt ao lục nền mau từ túi chuyển luôn thì lục nền lúc toàn bán dây tha lục ao ăn đâu ấy thả ăn đâu ấy lục này nóc nong tụng sâu sủa luôn rồi thà mau từ túi chuyển luôn
nâng à bà này tam bật tâu lục âu chân trong thật tua lục phải bà thma thầy dạy anh mau ngày na có con bà thầy lục nế đó thà chân ạ bò ấy dây á loàn mọt lưu sôi chân thà cả na xong mà chia sai lục chào ai mềm mà trong đô mục mà hộp tê bà này bà đây cả na ca quạt nâu rô còn châu chân chỗ bà thầy ấy cả na nâng khơi ta bà đây châu chân là nắng mau quá thấu để do nắng mau quạt kết thà bà kênh bà thầy à lâu đi ta nâu ấy nốt bàn thật tua chánh mắc bà thầy chân bò nè hay bậc cất tấu nè nói nó cho chặt cái bao thấy bà lục nào ruột nên men cho chặt cái bao này nè nè mà ti ho đấy mẹ để cho chụp bẹn đằng ruột đằng ti này cho bậc chẹt ta còn ao bị vô khóc nè men nhôm bậc kén cái bao nó chênh tao nó cái bao là mong ti ọt ti men chăng ti mấy bàn thai chăng là ti ho thà nhôm thưa bon là lâu nè nhôm bậc kén ấy cả đôi nè bậc kén bay mà xạ tao trong mà hôm nâng mốc mà hôm chỉ xây cả đôi chìa kho cả ba tay cả đôi chỉ cha mà xua cả đôi bỏ men dương bậc kén cha mà xua kho cả ba tay mà bà xạ lâu nó bị từ tranh cả lại nó tranh đôi cho năng tiền nè pê đây từ đó là bốc dương từ tua mà đai dương từ tua mình men từ tua đôi bàn tay rồi bắt được dương bậc kén lột năng tiền smile là nhôm bậc kén lâu tiền đi smile là nhôm nhau bon mui cẩn trọng cho tao nhẹ sập luôn nẹt sập nâng bàn bon mui cẩn trọng nâng quạt nâng khơi trong prapra ấy không bon mà cẩn trọng nâng cự bàn đôi sợi dây bạc nào bạc quạt bon nâng vừa cả làng anh chị hà tập quạt nâng khơi ấy trong bàn ấy bàn nâng tia ho mui tia đồng nghe vô thở tia ho thở nhôm nâu nông pin nhẽ bỏ nà nâu lại chào chào nè bỏ cào chào chào nè nà miên mà đai nâu cả bông xưa nà rưng nâu prai ve rưng nâu bạc tờ bo rưng nâu tờ cao chúng mua tham ăn chăng nâng khơi khai mon san tờ đấu nhôm nâu chào cháu nhờ nà lôi mà liên tam tạ si tờ mai nâu tờ cao đâu mai ban mà liên nâng hai men miên này tham mà liên nâng quạt ban hộp tờ là bọc mà một tỷ không mà liên nâng quạt nâng khơi chọn tinh ấy quạt tờ tinh nâng sầm ấy nâu lời chặt bọc quạt quạt chọn toàn đấy mà liên nâng quạt chọn tinh ấy tinh nhá không mà liên nâng bỏ xe ấy tờ quạt giang nát bài mà sạ nâng bàn bon mui cẩn chọp nâng đầu đo nút quạt từ tua bon mui cẩn chọp smile nâng bài mà sạ nâng hai quạt nâng khơi trong ấy cứ chạy là miên là bọt nâng màu nâng khơi ấy là bọt nâng prop để than màu men có bao nó để tranh tao nó có bao đi ở tên nó dây nó cùng vô chợ long chẳng đồ một hộp là con lục mày cái mấy mình cho chợ có bao đi tới bà ta ta đi nè thà chân lục mình men tu mà nói chỉ mui đường riêng nâng thế nó dây nó xây có từ tua nè ở đom một hệt này ở đây chết sau mong đường riêng thằng ở nâng tê bà nà con này trong phải chết thằng cầm áo dương vô kho à lớn này dây cho mà riêng dương này nè nè đây tham à phải chết khăn đầu mình nâng thà nè do sạc bạc nhiết lòng oi chỉ vật pro sân bởi dương rồi nâu phải chở bom đi khoa thôn thiên tra và sầm bát do sắc tận nặng tuôn để ti còn mình miên hay nhiệt có vừa ấp tiết ro sẽ đây sọc ấp khơi ti và cọp na mai chưa chẹt thành chân sòng công dương ra ngày ni vừa ta là dương miên tra hay bờ ấp tra vừa ta dương sập bầu nhiệt hay bờ ấp nhiệt vừa ta dương đang thành nặng thông tay bàn bàn sọc này chọn vừa ấy tới buổi xưa là miên cài môi cài phi lơ sma và cài ra ngay này chớ nè tham cất thật đây sọc mai dương sao và văn nắng nè bậc cất bị cài lơ sma mà nương vinh dục lắm bạch chập phun mai để lưu bình mê chọn phải chạ thà vừa ta là dương miên do sạc tận nạ tu này tinh phong miên trọp sầm bát phong nè sập bô rồi nhiệt phong ngà đang bàn bàn sẽ đây sọc nè bạch chập bàn dương sầm công dương ở lâu nó mới thấu đành chăng sầm công dương ở lâu mới thấu đành chăng bởi dây ắt lôi ở tia ho tại chư ngon chọn châu tập pet nè pet rót cả đôi pet ai cứ chôn cả đôi công dây ai cứ chôn cái đang ở thấu ca lôi á bộ kia bậc cao tầm bay lôi phân pet rót cả đôi dây ắt lôi dây châu lắm bỏ châu tập pet đó bỏ mình tha chân một tập pet na tới thà pet tầng o đó mà bỏ nè châu đó dây ắt lôi dây châu đó kỳ mơ dây ở đấy dây mơ à nàng ai chăm tầm mơ ta tục là hổ dữ mà đó nàng à ọt đi chăng bờ ọt lôi đấy bờ ọt sọc chăng chi lan chnua cầm dây tập pe dương chư dương chăng tại chi lan chnua pi cặp bông sư mà tập tê sna lâu nưng ạ bờ ọt miên phải ăn quan mà mơn ơi lan chnua cái cả ao dây chi hết dây phải tân an niêng ơi anh tập sập thoa thế anh đang hổ si ấy thế anh chi phong an niêng á chăm tại cái ao chi hiện ta mẹ này dây hả bờ thai chết cái lo à chả tập con lan cla vì em tôn tô tê tấu với ai ao chi đấy phần mẹ ao chi cái lại xuống lấy lơ bổ lấy dây lơ bổ nâng à nà à lơ bổ nó tầm xuống cho lôi pi bảy quan cla tiết chăng này dây đời rùm sẽ cái đây mau ca na dương ọt miên do sắc thần nặng tua này tí ọt miên tróp hay ọt miên nhiệt ọt sọc này hay bậc cò nhiệt này phong rất tật ngôn à khoa tróp mà chôm tí bỏ nà ọt do sắc mà chôm tí phần là bờ ọt miên nhiệt ta ai như ruộng nâu ta ai như mong chọc vậy bỏ ọt miên sẽ đây sọc hơi nà miên phía phay khai chỉ này mấy bàn thai chậm công tha đo mà nâu dương ọt nhiệt ruộng nâu được phía phay khai ruộng nâu đâu sẽ đây tục
ឧបមាឧទាហរណ៍តែសំបីតដើមឈើមកដើមឈើផ្សេងៗគឺមានដើមឈើនៅក្បែរនឹងក្បែរខ្វែកគ្នាទៅវាអាចរស់អាចលូតអាចលាស់ស្រស់ញញឹមប៉ិនញោមចំណាំមើលដើមឈើដែលនៅកណ្ដាលវាលតែម្នាក់ឯងណារស់នៅអត់សូវស្រួលទេអត់ស្រស់ញញឹមទេតែស្លឹកហ្នឹងអត់ចង់លូតផងញោមឧទាហរណ៍ដូចដើមដូង ណាសភាវៈដើមដងនេះចេះដូចមនុស្សយើងចឹងបើសិនជាអត់មានមនុស្សនៅក្បែរទេអានោះអត់ចេញផ្លែចេញការទេមែនទេញោមដាំដើមដង 5 6ដើមទីប៉ឹងប៉ុនកុសលក៏ត្រូវទីប៉ឹងញាតណាមានទាំងយកសាក់ផងណាមានទាំងឋានៈតួនាទីផងមានទាំងធនធានទ្រព្យសម្បត្តិផងមានទាំងញាតផងអញ្ចឹងបានព្រះលោកសម្ដែងថាម៉េចថាអលក្ខសៈកតោសពੰងអសពស្សកតោធនៈអធនៈសៈកតោមត្តੰអមត្តស្សកតោបញ្ញាអបញ្ញស្សកតោសក្យងក៏ត្រូវបងក៏ត្រូវបងណាក៏ត្រូវតន់បងអលក្ខសៈកតោសពੰងអសពស្សកតោធនៈអធនៈសៈកតោមត្តੰអមត្តស្សកតោបញ្ញាអបញ្ញស្សកតោសក្យងក៏ក៏តន់ទេ អត់តោះណាអឺតែស្រាប់ស្រាប់មិនតាន់បងណាព្រះលោកសំដែងថាមិនខ្មិចណាលោកសំដែងថាបើសិនជាយើងអត់បានសិក្សារៀនសូត្រទាំងចំណេះវិជ្ជាទាំងផ្លូវលោកផ្លូវធម៌បើអត់រៀនសូត្រទេចំណេះក៏វាអត់មានហើយបើចំណេះអត់មានទ្រព្យក៏វាគ្មានហើយបើទ្រព្យគ្មានហើយមិត្តភក្តិញាតអីល្អល្អក៏គេខ្មិចមកផ្សែផ្គប់រោបើក្រលះហេមហាអាណាគេមករោរាប់រោណាមែនមនុស្សយើងរាល់ថ្ងៃមែន ណាយោមចំណាំមើលទៅវាមិនដែលមានអុកញ៉ាឯងក៏ដំណែណាគេមានពិធីជប់លៀងហៅយើងអ្នកខោអមខោអាវអមអាវចូលទៅជាមួយគេទេមែនទេកុំថារយើងអ្នកដតីពេលខ្លះណាកូនយើងហ្នឹងកូនយើងបកកើតដល់វាឡើងឯងចាំឡើងអុកញ៉ាយាយនៅឯផ្ទះនៅកំពង់ស្ពឺនោះខោអមខោអាវអមអាវម៉ែបកកើតវាមិនដែលណែនាំម៉ែវាឲ្យអុកញ៉ាដតីស្គាល់ណាម៉ែខ្ញុំណែនាំទៅពិធីធំធំវាមិនហ៊ាននាំទៅព្រោះខ្មាស់គេជំនួសគេទៀតណាញោមម៉ែខ្លួនឯងបកកើតផ
dương ọt riêng ọt chấm này cà na ọt chấm này trọp có vừa khám yến cà na trọp vừa khám yến nó nhiệt có vừa khám yến mất phép có khám yến cà na nhiệt và ọt miên trọp và ọt miên mất phép có vừa ọt miên sạch đầy sóc có khám yến cà na sạch đầy sóc khám yến hay bọc cô năng nâng chuốc nó sạch đầy tộc cà na bọc cô năng chuốc nó sạch đầy tộc hay bọc cô năng ọt nực hơi phư sạch đầy lõ cà na bọc cô năng rất tay ọt phư sạch đầy lõ vừa rất tay lộc bạ chiên chiên năng cà na lộc bạ chiên năng hay ọt phư sạch đầy lõ hay công sừng khâm ta sập tóc ban ta có lại sóc có lại su toàn ấy phải tha chăng nhôm mẹ phải đôi ma tha mấy chăng nè nâng chăng việc bạ để bạ kia mau chăng ta bông lái ta ọt riết ọt che ta ọt che khem yên chấm này ta khem yên chấm này khem yên trọp ta khem yên trọp khem yên nhiệt ta khem yên nhiệt ọt sóc ta ọt sóc cao tốc ta cao tốc ọt nực khơi chăng vừa bắn ta ọt khơi vừa bắn bạ bạ tăng ở lâu nâng là hốt ta mốc tiết cầu bạ đài nâng chăng á chăng dương ban mau ở lâu nê toàn bay chỉ dương mình ban cao nông côn để dỗ ran trầy men mình ban cao chỉ môi ở bạn để dỗ ran trầy men mình ban cao chỉ môi tê sờ ran trầy ốc nhà ai dỗ đầm men dương mà cao nông từ cô cạn sẽ co sờ mạnh men có còn té ngày chắc tốc thời dương miên bón đấy để ban mau nạp nê nó khổ mình chơi này chỉ mót nó khổ nê mót nó khổ chỉ mót ấy đây khổ đập chương khổ đập ấy miên là riêng xăm xăm một ảnh nhâm mau mưa đăng từ xa xa bò nè bờ sân chim mình miên bón mình miên có sao thế ọt đà nạp ăn đăng tiếp bò nè ngày mau chim mình nuôi đấy bờ bón nó vừa tách mau khoan khoan chỉ riêng bị ca còn ngon đây còn ngon chương nè có mau cái nhanh tiếp cái nhanh sọ cái nhanh còn mong hay say nhanh ọt mình như đành trái ngồi miên nàng à nay đang chỉ liên cay mọt vi chỉ mọt vi vừa nấu khóc tung được không nè à mọt này vi chỉ nghe ngang mọt à nay này chỉ lăng mơ mọt má phần mơ ta để con càng cao nữa phần ta bất chấp mơ mọt má đấy thế bà thay cho là hàng cái tiêu cái sầm lăng cái tiêu là pe xí xì mi cho món ngọt tí à nè cái trong à cọ và pu trái về xong mọt chẳng nè hãy bật khoa chiên năng cái tiết ọt bàn mau ảnh chẳng tiền nè cái tôi bị mộc bị gói rốt tre rồi ngày mộc giường này hay khoa chiêng à cả tôi bị mốc bị khói nè cả tôi hốt mốc dương à ngay tệ để cha nó chặt tóc thầm miệt bon mà xông á còn ba ở đây bàn mà tệ để cha nâng nô nè bề khla bàn bài bàn tật ấy miên nè sạt khla miên bon khổ tóc bàn kinh chăm thay ra xa còn ọc nhà ai cho đom khla kinh chăm sắp thay ra xa sẽ lanh trong chiêng mai chiêng âu phong bề khla để sạp pu có nè xí sạp sạch cô sạp hắt đó nè cài khla sạp khla nè nắng bon vừa miên đá quan tay vừa miên tiếp chương dương chiêm mà nục này hãy bật tiếp chương à tệ để cha nâng tiết ọt bàn tệ để cha nâng tê nở ruộng phải ạ của chơi ở sâu đó cài ngôn chương nâng thật tiệt nè bỏ bạc về tình đi
Chẳng sở rộp rùm ạc tên này sẽ gây đủ mạng, đòi khlây mạng vinh. Nà, bà sân bà bạch cho bọn này dương ọt miên dọc xa, ọt miên thôn thiên, ọt miên nhiết, ọt sẽ gây sọc. Tất sọc lửa thơ mò lòng o thơ mà chiết dọc xa bạ nhiết lòng o chỉ vất con bọn của xa lòng o phàu chật. Nà, ai khăn tay bất lòng o nẹ bài. Con bọn của xa lòng o phàu chật. Nà, mẹ lòng o tập lâu chật năng tì. Nà lòng o mà chọc, nẹ miên bọn miên của xa chanh mò cử cục lẹ cả nạ. Bởi vì dây bì rô và sầm bát, à rô khẹ sầm bát, chạy ra ya sầm bát, nhiệt ta sầm bát, hô ca sầm bát, bò rì bô tầng ọc. Nâng ạ, bò rì bô tầng ọc, nẹ miên bọn. Nè, mau tàng rô, mau tàng phô kẹ, mau tàng nhiệt, mau tàng à rô khẹ, ọc miên rô phong, sầm bô nhiệt phong, bò rì bô tro phong, miên rô lò phong. Mau cực bênh lẹ cả nạ, xòm rùm. Đời xa ấy, đời xa miên bọn của xa nó bị trông trên máu. Phần này bọn nâng mau ọt ôi cục tầng ọc nâng tì. Nè, bọn nâng tam chấm này để nhôm thơ. Nà, ai mau ở lâu nâng mạch bàn miên nẹ khla khmau, nẹ khla so, nẹ khla lo, nẹ khla cọ, nẹ khla miên, nẹ khla cọ. Đời xa ca này dùng cho chất thư bọn bò dương nâng thư ọc đôi khí nì. Nẹ khla quạt bênh chất tờ rương roa bạt mở mộc. Nẹ khla tao quạt cho chất tờ rương sạp thò. Nẹ khla tao quạt cho chất tờ bạ đệ bạt. Vòng côi bạ đệ bạt, nà vì bạc sản á thở rẹ. Nẹ khla cho chất sạc xa con thẻ thở rẹ. Nẹ khla cho chất sạc xa vì bạc sản á thở rẹ. Nẹ khla cho chất đạ bát ao tiền. Nẹ khlạc mình cho chất đạc bát ai tiên tế. Cho chất tay sạp thó. Nẹ khlạc mình cho chất sạp thó. Khoi bạc để bạc thó. Nẹ khlạc mình cho chất khoi bạc để bạc thó. Mình cho chất sạp thó. Mình cho chất ai tiên. Nàng khoi rì con kê tiên. Thôi khoan bà. Mơ cái căn xe cho vọt. Mà sao mà anh khuyên căn đọc xe xong. Nè. À ọt tàu vọt hay khoi rì con kê tiên. Khởi nhá. Này say vừa khó khó khí. Nhưng bàn mau ở lâu nó vừa ọt đột khí. À nẹ cho chất ai tiên. Thơ tiên rò bát mau ở lâu nó bò để bồ trọp. Văn tay ọt sâu miên rụp sầm bát lọ. Ọt sâu sầm bài phá lâu chất. Đời xa ấy đời xa ọt cho chất sạp thò. Ọt cho chất bạ để bạc thò. Đó là nẹ đầy kì cho chất bạ để bạc thò. Cho chất sạp thò này. Kì mau ở lâu nâng tuộc bay trọp. Kì mần sâu miên văn sốc phá lâu chất. Nà phá lâu cai có sốc phá lâu chất có sốc. Đời xa ấy đời xa ọt cho chất sạp thò. Ọt cho chất biết biên một nốt sạc ở tây. Nà, bắt nó ọt sâu cho chất ai tiền. Nà, còn là tham mình cho chất biết biên mà nó sát ở tầy. Miên thò ọp rung chất bàn lọ. Chẳng mau ở lâu nâng trọp gọt ọt sâu miết bắn sọc lâu chất. Nhôm thọc hơi mà nâng chẳng ấy. Nà, bắt đây có sở lanh do chất tục đạc sâm hoặc trong. Chỉ môi con à con có bỏ cọp đôi thò. Nhiết có bỏ cọp đôi thò. Bắt nó trọp vùm sâu miết bắn đáy chết cao tục rương ai trao ông sọc. Nà, sọc lâu chất. Cứ nhé, bắt này trọp sâu miết là sao bị muốn gọt ọt sâu cho chất ai tiền. Nà, bởi lộp bánh bát ấy, bị tập bóng, bánh bị bởi lâm láng, chanh màu mà ông đặt bàm rối xa thuốc. Chanh phót tấm màu mà ông tí ra, anh toàn lục một phóng, đặt bay rối xa thuốc, hiện lây dân môn tịch. Nà, chẳng là chỗ đọc nông tiếc lên, bất khơi mà ông mà cho tí ra, đặt bì rối, đào chanh bạp lên xa thuốc. Nà, mà ông màu khói tí ra, nà, ở tòa này để côn, ở tòa này nộp ruộng tí chứ. Nà, đào mà lên, mới chôn toàn phót bóng màu mà ông tí ra, ở tòa này. Bạn ơi cho chất sạp thò, cho chất chấm ra ơn mê ta. Nà nâng bàn sọc lâu chất, bạn nâng bàn sầm bầu trọp. Chẳng ai dấy. Nà chất bàn dương màu lâu nâng cao đọt đôi kia. Miên so, miên khmau, miên khlau, miên bẩn đất, miên khuôn, miên tiệp, miên co, miên lò, miên ạc trọ. Đời xa này say để dương sẵn xóm, nâng dương ọt sẵn xóm bàn thằng ọt. Dương sẵn xóm bàn mùi chấm nay tam ca bình chất bỏ dương. Bạn là miền nẹ khlác kì bò rì bô tèng rú, bò rì bô tèng trọt, bò rì bô tèng sạc đầy sốc đời xa ấy. Đời xa kì thư tèng ọc, prôm khní tèng ọc. Sal có xong, tho có sạp, bạc đi bát có bạc đi bát, ai tiên có ai tiên. Nà kì thư mà chọc móc bàn mà ở lâu nóng bàn mà chọc được khní. Toàn ấy. Và chẳng nhật nhôm bình chặt chọc thư mà mốc được chọc thư tèng ọc. Thư tèng ọc, tao bộ bàn mà tèng ọc, vô thôi chôn dưới mà tia ho ta. Mà liên nâng đọc liên. Nà, nhôm trong bàn sạc đây tục cháu nó trong bàn tục tích. Thật cả nai trong bàn tục tích. Chân trong bàn côn trớn nó trong bàn côn tích. Trong bàn côn trớn. Nhưng trong bàn tục tích bàn vô côn mò trớn. Nà, trong bàn tục tích bàn này trong bàn ôi mà liên nâng đọc liên. Giờ ná thầy vô đọc liên. À trọc bàn căn này cháu tục bàn căn này trớn. Côn bàn màu căn này cháu tục có căn này trớn. Bà đây bà phôn bàn màu căn này trớn tục có căn này trớn. Bạn nhôm tham bạch đi côn tha thế à nâng ta màu trớn đang là cao tục ấy. Bạn trọp này màu trớn ọt miên cao tục đi. Ồ, sợ bài chết. Bạn là lâu mạch bàn lộ thật trọp cả đôi. Bàn màu căn thì cháu tục căn thì cháu. Nhôm bì chà nà tích nhôm vô lê. Ta ca nà bàn căn thì cháu ca chuộp chùm bẹn nâng ca khoai khoal chất chỉ môi rồi bọc căn thì cháu nó vô căn thì tục khoai khoal lửa môn. Ở tia ho thà nhôm tâm bị bay cả bột. Ở toàn miền ấy tới trăm tà rô bay ở trọ chân năng cục. Dương ở đây khoa lấy cao bị rô bay mà trọ chân năng cục. Mẹ nế.
đó là pe sok san tran tay tao bật tiêu vì riêng xua tay tao nặc khơi trong ban cả vào ban sai có khoai khoai chỉ mua cà trong ban cả vào ban sai có đó là ban cả vào ban sai có khơi cái tranh mà tố khoai khoai trong ban mà tố cao tục chỉ mua đường riêng trong ban mà tố đó là ban mà tố cái bài tranh tẹt mỏ trong ban tẹt mỏ khoai khoai chỉ mua nạp tẹt mỏ khơi nhé vậy nè đó ban tẹt mỏ ấy trong sao lui mà mơn pi mơn do ta cho cá khoai chỉ mua à mà mơn pi mơn đồng tiền chẳng bàn căn để cháu tốt khoai khoai căn để cháu vô lẽ nâng bàn lột thai chẳng nắp bàn tay mẹn thai chẳng ở nhôm ọt răng rô xì đi tàu là răng có bởi nhôm ọt răng ọt miền ọt bàn ấy lột nấy có vẻ đạch bột tay bởi lột băng dây dây ứ tổ xì ấy nà riêng thật thó chẳng băng lơ nhiệt nhôm đằng à nà chẳng mà bởi chạm mấy cái mẹn chẳng bên này thảo nhôm răng xoay rọc rọc thì tàu tẻ rô xà ma chi vô xà ma cầm bàn tàu ca nghe tàu ca chỉnh châm chỉ vật tàu răng cho nà prang chong có nà mai chong phải chẹt thả cà na dương căn tại bán sạt lục dương căn tại bật nà hãy ta cà na bật nà ớt chẹt miên ti bình chọc năng hơi chỉ tục năng hơi chỉ tục khoai khoai miên sẹt đây nà sa bo để sạt lâu chặt tới sau mong lâu chặt là hột sẹt đây tục cào miên là hột khoai khoai là hột rô sẹt đây sọc ngọc bật miên ban về dương chong ngọc nà vừa ta là dương chẹt prom prom đâu ở quay để miên nà dây tay prom đâu ở quay để miên nà pan na pan nắng nà đừng à ta đôi khi em miên dây môi hai ông chơi là mom ta pan nắng ban hai nà con tàu này tàu nó thêm môi thêm pi mò tiệt à nó ông bị chặt dương chẹt prom giống sọc mà nó nhẹ cột bò sạt màu cằn để chờ tàu nà đừng hay nhiệt nhôm chèn nghĩa lệch nghĩa cao tàu thò sạp bọt sầu bàn tới bùa rầm sầu mũ sạp sầu bàn màu sậy lên trong ruồi đa nhôm mà ngay wall mà sao mấy bay nà chân bị co ở nhà tới tao tập cáo chân bị tập cáo tập thầy quê nó mau đập mà thầy này ti bàn ti này lục ô này tao tam đây mau mui giúp bà mà đòn bánh bánh mà sao mình mau mui giúp mà đòn bánh sòn tật hay mà bàn sắc mau pi mà sang lộ mau bay nó còn tầm lo bà thắm bà thay châu mau mà tật đắp mau pi tật đắp giúp bàn lộ mau mui ấy bàn lộ nè hay bà thay châu mau mui mau pi hay mau buôn chặt lư ấy nó mò mò là nghĩa bàn lộ nè về thời chiều nay pi mà mau pi mau đầm bay ọt sừng cọt chặt nó ngầu về lụa sừng ngọc sang ba là pi mau nhẹ lắm và lâm lao mau và mũi sòn tất chanh cho cặp phong sư tia ra phật mình hay chanh thì cặp phong sư máu mà sòn tận plet do thoi và trụ cái tóc bàn hiện dương tịnh bàn mòn đẹp tiệt nè well mà ngay nâng à nhiệt nhôm chơi tập prao bàn prao bán chơi prao tông tiệt tiệt prao lên bán nâng đằng thơ mạch tê nè sòn da nhiệt nhôm đâu sầm đay thoi là hốt tôi là khi nào đòn ngay well tập lọp này vậy nè sòm ạ nó mô tình đi xa thuộc tàu vật thật lọc năng miền phía vậy bò nè cho người vật thật lọc tàu mùi ná hả nè lâu này dây rương thoa dương đây và sọ màu cằn để chờ anh hay cả lại dương phần nắng nè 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 nhôm coi lơ cào ấy cho nè và cụ cha thì ca thay nhôm coi lơ cào ấy để kỳ riêng hai năng tao nhôm coi ở bên cào ấy năng tao còn bộ cả lại dương buổi tối à, một cào tiết mâm nè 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 thằng mốc ai từ xia khắt một cõi tiết mâm nè nè ai ai khi nếm ở cái ban châu là có sạp thò đồng học này châu tóc ấy nhôm châu tóc ở bên nhôm còn nè hay sạp thò nè nè coi hái sạp nè toàn ban cả lại coi từ xia rồi cả lại coi đó mắc khắt mà mốc mãi mới nhôm còn lại nè tóc môi khang trương các bạn nè nhiệt nhôm coi nấy mình toàn miền nặng coi vậy ná cho mà quanh quá nè khang cao còn miền đây cậu ấy bò nè à lâu đi dương sạp thoa dương đây là ao chọc đây bò mà họt mà nhổm bò ngày ngày căn tại bán căn tại bật nà căn tại bật nà sẽ cái đây khoai khoai chất sau mong chất của căn tại cờ à sau mong chất năng hơi chỉ tua này ác của sò nè ác của sò năng hơi chỉ hai nhăn ở dương tâu à na cốt thì chết vì ba ơi phò chỉ tục đang chăng đó là chăng còn miên sẽ đây bật nà đang ở cao là ca bật nà đang ở thời cho là phần là cao có cao cho ở cao đôi sao mà chỉ vô sao mà cầm hoàn tỏ chăng con bon của sao ni lồng o lâu chật là lồng o chỉ vật dương là bờ rộn nâu khoa bon ở bàn sẽ đây sọc tề rộn nâu khoa bon ở bàn thiếp lo và sao chẳng tề rộn nâu khoa bon ở bàn chuột chụp tề chuột chùm tề rộn nâu để khoa bon ở bình lẽ cả nạ tề tại nơi chúng một thời dương ban một đời sạp bon cao lao đời sạp bon bờ đăng thời dương ban đời sạp bon cao lao đời sạp bon rộn nâu đời sạp bon ban sẽ đây sọc đời sạp bon cua qua bay không răng chấm ra bon của sao ni bầm pin bon của sao ni ở bàn chào cướp khnì nãy nhiệt nhom nãy xong ạ nửa mô tình ni ai khăn tay bất lòng on nẹp prai nẹp prai ni bờ sân chỉ miên chỉ nách che đắng là riêng cho bẩn đất cứ đòi bà nhà bắt à nụ bẩn đất
sành nhà bắt tranh bị than na cả đôi là miền chấm này che đăng còn na cả đôi là tai bởi lẽ bằng than tây cứ sực đây ọt thôn đi hơi sầm đây sầm đau ạ sổ luôn bắt crom xây là thò là miền sợ tệ xăm phải che nhẹ che rồi lắc đăng luôn che phải trao đi thay nẹt ở tây là bỏ ma ca tiên nẹt ở tây bắt đầu sực đây tục oi nẹt ở tây miền ca khăn tây ọt thôn miền sau ranh chạ sực đây ngọc nghiêm nè mình ngọc cài mình ngọc vi cha mình ngọc chặt bồ bị ạ sửa ruột khăn cào đi mai tròn cũng nông công cô là khiết chỉ môi nẹt ở tây tuột bay chìa bọc cô năng miên chấm này che đăng giang nà cả đói cả bẹt lục trong trạc và cả sầm đại thá mình men chi bẩn đất tê bẩn đất năng trâu và cò prom đầy ong môi tiết cử trâu miên khăn tây năng chi ở làng ca là bọc bẩn đất hãy khăn tây ni men miên sầm đại tình nẹt che đăng tê nè phần này lột phải chạy tròn nâng thà khăn tay nó bị lồng o nè phái miền này thả nè chạy đăng nâng vừa trâu và cò prom đói khăn tay nó chỉ cương lồng o phòng phần tại khăn tay nè viết đầm rau ở dương cục kia tầng o nè nhiệt nhôm bột bò để sạch chia phải chia bò rót nè sắc sai chấm nè chạy đăng lồng mồm nè mình miên chấm nè chạy đăng nâng vừa chọn ban sẽ đây sóc nè chọn ban phíp là o và xa ở kê cửa rốc kê bôi chia kê sả lanh kê châu chấp và to là dương miên khăn tay bà dương bạch bong khăn tay hái ọt chẳng nhiệt nè kê ọt sờ lanh ọt châu chặt tê nè mà nục khăn chào cào chào nhôm chưa ta mai chưa ta ọt nhiệt đấy nhôm chưa bỏ nè thì ho thà mình chở lòng kê mà sọc mà phô vườn che ọt đấy mà nước chăng chăng vườn miên bỏ nè mà sọc vườn miên môi đó chừng hiên cái đó vườn chở lòng kê mau môi mau pi dục phát si say nhi ôn bao sọc tọt tên quay cầm đất mau quanh tọt chan tọt chăn chi phải trao đưa thay của con tao là con kê đó là anh kể ở đây ở buôn anh bán nè đa mau cả đa dục cái phú tao mà vô lâm lá mơ tía bắt ở linh mà thùng à mà nước mình chỉ lâm kê chẳng hay vừa không miên khăn tay không miên ca ọt thôn là cọ chẳng ọt miên nhiệt tề rồi xa ấy để xa không miên nẹ sả lánh không miên nẹ ẩn nát không miên nẹ châu chặt chẳng bởi dương cro tiền troap cro tiền chìm nét tay bởi dương miên sao đang chặt sẽ gây ngọc nghi cai nó cứ ngọc lõ cai do vừa quế chặt nó ngọc lõ chặt ta vừa quế ốc bạch thi vừa quế qua trâu không sạm mà thạo bị phát sản nam mình ban hát phốt lột đom để ca qua trâu không sạm mà thạo bị phát sản nam chìm ra ơn cam mà than cả đôi cho tay dương ban thư cai vì cha chặt bao dương ở miên được điệp điệp rồi cai có miên cật cầm lõ vừa chay pol mau có miên cật cầm lõ vừa năm mà dương ban nơi sẽ gây sọc năm mà dương ban nơi sẽ gây sọc bo để bo đời nhiệt nhôm chừng năm mới mà nô cro troap cả đói tay bờ xanh chia bọc cô đang miên mê tay chặt che hẳn nát che sầm cro che sầm đau nẹt ở tây sầm đây sầm đau pol đang khóc đang trâu đang chặt đang tôm đang quạt đang va đang mai đang âu đang bong đang phô đang câu đang cháo nữa lo nè là nhiệt mất ở tây cái sả lanh kia nát cái châu chất crop tư crop tì thằng ông nè toàn bay chứ mình sau miên tro ban đầu miên pa nhà ha ấy cứ bo để bo đời nhiệt nè đôi bon như ngày nông trăng lại nhau bo nè và khẩu cha tây ca lục đặc nom cam một vị thị bon sọc bon say bon lộ bo để bo đời nhiệt hay bởi dây bị tro bên lộ miên ấy thế nhau bởi dây bị vào sang này công tờ ro tro bị vào sang ở miên thế bo lộ miên tro môi cốt khóc bị nhiệt nhau cứ ở đây giờ tro nè lộ này bà tổ ở đây trọp miên bàn bà mà họ trọp cường ở lăng ca phẹ ở nặng chưa được bác cao luôn đôi nhiệt nhôm ra ngay này ọt miên thì phân tài lộ miên ở đây trọp này ai thưa ở bò thì sắp tầng ọc xà lanh của rốt bầu chì nè lộ miên mê tai chật này miên cả rồi này chật tô tân tổ mà nó sắp tầy tu tâu hay men lộ cái nát tại đây đào lược đầy vay đông tọc thẹt chi phải cho nè là tây ọt miến và lộ cái nát tại đây lược cả vật ao co sát và ọt miến thứ nhất ca na lộ miên tại chấp tô tôn tờ ro mà sát ở tây non bài bo thì sắp thằng ọt cổ rốc sả lạnh bồ chỉ lộ nè nâu trăng lộ miên con là thọ nè ca cổ rốc ở đông một hết nên mình men cổ rốc nó trăng sang chỉ vô này tì nè khla vô vô một toán anh thua anh công lộ rồi ngay thua anh công để xa sang chỉ vô đi và tao chỉ vô thật sang chỉ vô nên miên đầm lấy tự dương cổ rốc tam bất men cổ rốc sẽ băng chạy vô tới cổ rốc con là tho để lộ miên không luôn nè cổ rốc sau sẽ hạ bọt xây là sang vừa đẹp lộ sổng ruông sau ban là o ăn tri sang vừa đẹp lộ sổng ruông mà quen phải giặt ăn tri này ban là o tiền chạc khổ thuê sau tật thuê kia là thuê chi và hai đẹp sắc đấy cài về trà chật bọt lộ này rốt rồi quen phải giặt mình oi ba bạc của sau nó bị chìm ra nè cài của miên được biệp biệp rồi với chay pol mau của miên được biệp biệp rồi miên crom sau để tho là o miên bị nay hạt bột lột đom ban là o ban trên đom bị dương nó cổ rốc bầu chì cài chật chẹt là nó vừa nâu tròn đi mình men nâu tròn sẽ bằng chì vò tì vò đang chẳng á đang chẳng nhiệt nhôm đôi khi đây đây ai ai kia cổ rốc bầu chìa ban là về nâu lơ mi nâu lơ prạ nâu lơ giọt sạ tận nạn tua này tí rồi còn nâu lơ ấy dương ai cổ rốc bàn tay mân cổ rốc đòi tranh bị chặt
ឧទាហរណ៍តបកុលនឹងមានឋានៈជាឯកឧត្តមជាអុកញ៉ាជារដ្ឋមន្ត្រីជាទេសរដ្ឋមន្ត្រីជាអុកញ៉ាជាឯកឧត្តមបកុលនឹងដើរមកយើងគោរពដែរក្នុងពិធីផ្សេងផ្សេងយើងគោរពប៉ិនដឹងតបកុលនឹងអាក្រក់ប៉ិនយើងគោរពនឹងគោរពក្នុងតំណែងគេជាអ្នកធំគោរពគេអ្នកមាននឹងនៅមុខនឹងគោរពប៉ិនចេញពីក្រោយខ្នងវាមិនខ្មោចទេបានមាននៅដោយសារជីកជន់គៀបសង្កត់គេចេះមួយយ៉ាងវាឧទាហរណ៍ហ្នឹងឃើញវាអត់ចេញពីចិត្តយ៉ាងណាប្រសងដូចគ្នាដែរបើគោរពតែស្បងជ័យវហ្នឹងថ្វាយអង្គមដែរនៅមុខហ្នឹងប៉ិនចេញពីក្រោយខ្នងមកថានិយាយដើមលោកហ្នឹងចឹងលោកហ្នឹងចេះលោកហ្នឹងចោះឃើញទេណាវាអត់កើតចេញពីចិត្តតែបើសិនជាយើងមានគុណធម៌នៅក្នុងខ្លួននេះទោះបីជាយើងក្រទ្រពក៏ដោយណាມັນក្រងស្បង់ចីវរដូចថ្មក៏ដោយស្លៀកពាក់ដូចញាតញោមក៏ដោយក៏គេគោរពវងទាដែរបុគ្គលដែលមានសេចក្តីល្អក្នុងខ្លួនអញ្ចឹងបើយើងដឹងថារស់បានសេចក្តីសុខមានតម្លៃដោយសារសេចក្តីល្អណាដោយសារបុណ្យដោយសារកុសលជ្រោមជ្រែងយើងគួរគប្បីបំពេញបុណ្យចម្រើនបុណ្យឲ្យបានច្រើនគ្រប់គ្នាណាញាតញោមសូមអនុមោទនា